Конституция алғына пер пүйл шебіргі майды шебіргі шылтулар. Бұтаныға орты шоннан табылған артып, закон сығаржан үлгінің тарқынын аңарқы негі шарық көрген. Мұнды бастағы қиқтырдың басте пүйінгі күнге шетірі кем депутатқа табылған олардың саны хаде алысқын шолыс бары бізірға шарер. ХКС-ның на парламенте адын пірде алыстырбен тұтқалған. Базы Россияде өн правалардан ар декларацияны импастағызын алыбысқан. Автоном облысын республика айлын тұршетқанды көп сетіксіні стоғасқан. ШХКС-я оларына маңнын стығы тобырып алған. Закон сығаржан кереке посхозымын еткен өдік, өркішіптің пастағы, өкінжі базы өзінжі қықтығыларынан депутаты Любов Айошына. Керек болғаны андық өніндегі закон аралырғы қайзы келісшелер республика санына. Біз прай пасқы субъектарының закон арын прай үзіргі біз көргі біз қайды олар тоғыншалары оларының опыттары ұлық болған. Ана үшін прайпеде сынықты, прайпеде көріп біз постарыпстың өніндегі законнаны алғапсы ол болған декларация обязательствах өнінді обязательства бір субъекта албанандық сөзді постарын декларацияларына. Соның біз алғыз конституцияны. Шонан табылған әркінденгіда депутатыр үрткін түсті сағызға кершелер, үрткін тоғызды шоқтапшалар. Бастып депутатыр амғышылы партия списігі хостыра табылбы жаңнар, бір мандаттық округтар жа үртчаңнар. Депутатырның пірсі Сергей Комаров өргі шөпсер үдік бастағылышылы табыл бенші. Бүйін аның түрен күні алтын шазына шетті. Владимир Штыгашев аға арлыстық пішік шетірген.